Shalom, Shalom. horas ma dihita sa haluna, Horas. dihamua manami dohot inanami, na yung mulat na pertanyaan tadi bagasad borginon, adorang suta mulai, martang yang nahoho mahita. Amin. Tapuji matuhatam berhiti ede buku ede nomor 132 ayat sada sahat rodi 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ikon songonido hatakku na ruar sian pamangaku, dang mulak butiyahu, ikon bahenon na dolomo ni rohakku, jala ikon majadi do umahen na hutongos. O sudihamu akan namawas romahamu tu aik, jalahamu akan nasomar hepeng, romahamu manuhor dohot mangaton, seromahamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor, sailuluhamu ma Jehova, bisan tarbahen dope jupang ibana, johamu ma ibana bisa jonok dope ibana. Haleluya, martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hupangido hami tuho, sailehon matuhami todi nahasitongad dohot dame, asa takas huboto hami na salomoni roham, jala urupi mahami mangulahoni, siyan nasa gugunami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Epistel patujuloni jamita di partangyangata di bagasan bornginon, imana tersurat di Pesalmen 146 ayat sada 110 marsikap soring mahita majaha. Haleluya, ale todiku puji ma Jehova. Puji Jehova saleleng ahulu, saya dehonok kudo de bataku saleleng adong dope au. Unang marhaposan hamu tu aka pangarajai tu anak ni jolma nasa upeop
panupahion di bagasan ibana. Ia luar sogot to dinai, mulak maibana tutanona, diari nasasadai, pesan masude akka sakap-sakap nai. Mertua ma manang ise nama bahed debatani si Jakob pangurupina, marpakerimon ibana di Jehovah debatana. Sitopa langit dohot tanoon, dohot laut rodi sina sudena, si ingot hasitongan rodi saleleng-lelengna. Si patikos uhum tu akka nanirupa, si lehon si panganon tu akka namale, Jehovah makarhari akka natarrate. Jehovah patonggor matani akka nama pitung, Jehovah pahehe akka natuki, Jehovah makaholongi akka partigor. Jehovah mangaramoti halak naburo, ibana marguguhon akka nasopot somarama somarina, dohot akka namabalu, jala dipalipe yang godalan ni akka parjahat. Jehovah do raja ni salelelengna, debatami alesion mersudut-sudut do haleluya. Ido sahana mertua do akka natumangion hata ni debata, jala nau piopsa. Amin. Marede mahita. Asini roha dot dame madihamu nasian Tuhan di bata Jehovah dot sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madi hita saluh nah di hita nama dohoti ima di acara pertanyaan marhite live streaming di bagasan Bornginon. Alani barita nauli nagabi ujahan di bagasan Jamita si pausurusurota di pertanyaan ta di bagasan Bornginon. Ima nanenek sian surat paduahon Apostol Petrus manang 2 Petrus bidutulu hujahama sian ayat sada sahatu ayat pitu. Sada 2 Petrus tulu ayat sada ro di ayat pitu. Songonom madu di sini. Onma surat na paduahon na husuraton tuhamu akah tongan menungguli botor ni roha di hamu marhiti-hiti hata si paingot. Asa diingot tamu hata akan naong hinatahon ni aka panurirang nabadiai. Nang patik ni Tuhan jala si paluai na binari tahon ni aka apostel muna. On mana rumikot boto muna na Roma di aka ari parpudi aka pangalesen parhata hicak-hicak na mangului aka hisap-hisap na sendiri akan namadok di dia do harorona na pinarbaga-bagai
Aidung moding aka amatta hot dosa luhutna songoni sian mulani hasianganon. Lau madok songoni dang mangato rohana sida nang sian aik do langit nang tano. Jala marhite-hite aik do haja jadi na hinorhoni hatani debata. Lau semarhite-hite aiki do magu ujui tanoon diletapon aiki. Jala marhite sian hataido diramoti ibana langit dohot tanon waing dipeop do asatu api di ari paruhuman jala hama goan ni aka jolma akana jahat. Ima sahatna dihita salukna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus adung sedapat dohan nasipata dipadohi aka jolma didok menunggu atau menanti adalah satu pekerjaan yang sangat membosankan. Padohani memang tutudo di bagasan ngoluta molonunga saililing namai maimahon manang menantikan sesuatu manang na janji dui manang adong na pinangi doni roha asaro manang gudang do nasing akana di tonga-tonga ni nguluta say may mahita gabi ulu do ngol-ngol jala ulu do gabi marsak roha teh. Nah songoni magobaran na digobarhon di surat ni Petruson teh. Adong do di tonga-tonga ni halak Kristeni ima ditiki nasira nunga masai rikot jala di halomohon rohana sida do asa romanian ajal ni tanoon manang roh Tuhan Yesus na badua halioni ate. Alai ahamana masa dang haruro ate haroro ni ima songona ni Tuhani di tonga-tonga ni aka halak Kristen manang siuton ibana ujung nakok ibana tuban wagijangi jala sahat nang liling merdela ni pertikian satu aka halak Kristen di masa ni aka aposteli tongdo di paimana sida ma asa hatop manian roh Tuhan itu portibion laho batu duhon ima hanguluane baru di bagasan Tuhani songona pinar baga-baga ate. Nah alani do di bagasan trupukong gabi adung do sada pangalaho narikot si patureo ni Apostel Petrus di son hinorhoni aka pangalaho nasai may mahoni jaladang di bagasan sadaha porseaon na tutusi tutudo ikon di bagasan tikina roh Tuhani itu tonga-tonga ni portibion gabi tu uma di rohani akadiba halak Kristen disi hirana didok hirana sotohobe adong ima padohan ni hatani Tuhani nama dok na Roma ibana tu tonga-tonga ni portibion lau mangalap akahal na porsiai doho dinalaho mangaleon hanguluan na siling-liling na ima di banua gijangi manang dan di surgui ima nakingan sian hatani di natar surati gabi adong do padohan akan nama dok di dia do harorona na pinar baga-bagai aidung moding aka amata hot dosa luhut na songoni sian mula ni hasiang anon disodo padohanon hira adong do di pikiran nasida dang dihaporsiai na Roma Tuhan Yesus tu portibion. Nah diamu akan nahinawolongan di bagas Tuhan Yesus HP ditiki di dok Tuhan Yesus na Roma anak ni jolmai manang ajal ni tanoon manang roh ibana padua halion dengadung nama botui dengadung na di boto jolmai ate
manang na obasna, manang arina, manang na tikina te ido didok do ya te. Ola di batado na maboto ya te. Do lapatan na memang di tonga-tonga ni ngoluta di tiki hita sonarion hira di zaman manang partikian namay may mangod do hita. Alay dangga be hita do namano Tuhon sa di hari roni Tuhan ya te. Ale di dok Tuhan do naing maradi do ngoluta di bagasan ibana. Berjaga-jagalah. Ido na di dok Tuhan ya te. Lapatan na di si. Ditiki kita di nalaho may mahon. Ima di ari. Haroroni Tuhan ina padua halioni. Lapatan na di si do kita. Di leondo sada kesempatan. Buado kita. Di nalaho mambuhali dirita. Mangaradio dirita. Asa di dapot ibana do ngoluta. Ima na di bagasan hapor siaon na tutu di bagasan Kristusi. Nah, dia do na ni dok ni bagasan trupuko muse. Ido na di paingot si Petrus do nang ditiki di pada narubi tiki masa maaik na sumari gudang rucol ma di sim dinalaho leba pabua seolah-olah di ngulu nasi dangadong ajal ni tanoon. Dangadong uhuman ni debata di tanoon ima ditiki sinoak. Ale rumah hatan itu hatta tu sinoak bauli masa ada parau na bulun. Asabui disima masuk ma aka jolma na makaporsiai di padolhan ni Tuhani babua na Roma aik na sumari manguhum tanoi ala memang tong ondo ditiki nunga gudang jolma say mardusai badau sian debata diulahu na sodenggan ala niaha ala didok dangadong ajal ni tanoon dangadok panguhuman ni debata di ngulu ni hita jolma ale dapok matikina di paro debata ma aik na sumar tutonga-tonga ni portibion jala gabe suasai masudi aka na mangulu ditikii di zaman sinoak holan sinoak do inata suripada nang aka yanakon na do parumen na do dohot aka pahapahanan dohot aka na di do Tuhani na masuk tu parawi na malua. Nah disudu diamu akan hina holongan molo didok di bagasan trupukon sedihari ma ro ima taringo tu ari parpudii manang haroroni Tuhani ale alusna rodo Tuhani so pamoto atta alai narumikot didok dison nang tegam ngoluta boadu ngoluta di nalau mandapoton manang jupang maditiki aritat laho marujung siap portibion manang boado ngoluta molotopu ro Tuhani dinalaho tu portibion lau mangalap sudi akahalak na porsiei sedena nidok di bagasan trupukon naing mangulu hita di bagasan hapor seaon natigor natikos diadupan ni debata anggota ringo tu haroroni Tuhani manang ajal ni portibion nang ajal ta olah Tuhani na maboto ale sederi puna di hita sebagas dia du hita nunga mangarede hita tu bagas Tuhani asugari pinasukuton asugari contohna di bagasan bornginon manang marsogod ima ari parpudi di ngoluta di portibion buah nunga rade hita jela nunga bersiap hita mengaduk tu debata ale alusna sokon halak na proses ikut ready ate dang bui majua ita contohna asugari masa mai baunang mojo Tuhan ai geleng dope yanakoku so hu paborhat dope na manguli dok muli do akaragam na asing ba poso dope iba Tuhan unang manyan bui dia lapo sian portibion ba jolo sudah gugu maiba nyan
Ai dengan dong asuransi manang garansi di ngolutta contohna na poso gabi liling mangulu saat nama tua manang nama tua ba hatok mai bana marujung sian portibion dengan dong niate nabui menjamin do garansi di bagasani olah Tuhan ini nama boto dengan dong nama boto tikina manang obasna ngolutta nang ajal ni tanoon alani do di joli bagasan trupukon naing tok kita radi jalatagam mangulu di bagasan Tuhan. Molo didok radi tagam kita di bagasan Tuhan ini lapatan unang lebah kita di ngolut tahun holang lalap mangulaun aka ulauni hapor tibion. Ay nagudang do di zaman waengon nang di partikian waeng ala ni tebu ni akan na mangula aka na hidup secara bebas di bagasan tikion song naso diingok be partikian manang obas na hira naso marujung gimana siam portibion ape taboto do gudang do so pamotoan ni jolma so panagama ni jolma gudang jolma pitor marujung ibana di ngoluna molo di hatau pe di bagasan hatau ndang ngapa biaron ay memang jabbar di hita do memang nasoboi tare lakoni mahamatian nanti sede nasoboi elakoni hita jolma jala sudedo jolma iko marujung sian tanoon jala tahap porsia itu marhita hatani mata nang tano ope portibion marujung doi dan ngadong boy buanu ni hita tu banua gijang dan ngadong olah nah na boy buanu ta haporsia teido tu debata ngolutai na say marsi hohot di bagas satu bani ido na di ida di bata ala ni unang tarlala pita di tonga-tonga ni ngolutan hola mamikiri akan na di portibion unang gabe tarjorat ngoluta holan aka mangului aka pikiran dohot aka usip-usip ela-ela ni si bodis ay nanggudang do di bagasan partikion manang ala ni paru kilo ni jolma manang ala ni haulion na di portibion gabe say odo dibuan gabe lupa ba ibana mangolu jalamian di bagasan debata ananido di bagasan trupukon didok naeng toktong hita marningot jalamak kanguluhon hatan itu hatta dinalaho hita mangulau manang aha di ngolut dasingan upari paima di pasahat debata ujung ni ngolutta paima salpu aka na adong di portibion hasyang angon nate alanido di bagasan trupukon ikon tok kita mangulu di bagasan Tuhan unang tarlalap kita di tonga-tonga ni aka ngulu ha portibion sampai sobui si patah ngulu ni jolma lau adiga ni mana marsauro de bata martangiang manangion hatani de bata doh marpabain na dinggan songot tadani imana nang marpar bue haprosion na di bagasan Tuhan di sodo di pakulingi di bagasan trupukon asa toktong hita mian jala porsia di hatani di bata molo di dok aka halak Kristen di tiki di zaman ni si Petrus di son nah di dia do harorona na pinar baga-baga nai aidung moding aka amata hot do saluhutna songoni sian mula ni hasianganon doi tubuh di bagasan ngolutta secara tidak langsung di ngolutta hirana swadong dianggap do hayalan do taringotu ajal ni tanoon saya dianggap do babua dangadong roh Kristusi leling nai manang tadok ape dang tabotu ate adigan dan obasno alanido bican diletu hatta itu hita gogo pikiran dohot aka silalehon ni debata tu bagas ngolutta pakai main gabe dalan ni de ngolutta lau pasang apod debata pakai masa luhut nai songo sada kesempatan sada obas di ngolutta di nalau pabelgahon guar ni debata pakai masa luhut akasi basa-basa ni debata nang satu hita di tonga-tonga ni ngolutta songo dalan di dalam ngolutta laho mamparhasiakon ima
nani leo ni debata tu hita asa tok tong do hita di bagasan pasu-pasuna jala sahat tu pardalani ngolut tapi molo nunga tagam hita jala tok tong kita radi manguda di ulau ni debata pos rohata marhite haporsiota sahat tu ti ujung ni lakata dot sahat tu ajal ni tanoon nunga di paradi debata di hita ngolu na sumonang ngolu na manotong di Banua Gijang di sido Jupang ngolu ni jolma laho makila lahon songo dia ma hasi sikop ni ima taringo ngolu na di bagasan Tuhani atong radi tagam jalamangula mahita di bagasan Tuhani toktong unang terlalap hita unang masedi hita mangulaw na dinggan ay ido ruhut di ngoluta halap namanagam haroro ni Tuhani tutonga-tonga ni ngoluta amin martangiang mahita mauliate mali Tuhan di hatami nama makulingi hami di bagasan obason asa toktong tagam radi jalan mangula hami di bagasako saliling di kodo sada obas gogo pikiran silo lehon do pasu-pasu tu bagasan ngulu nami lau mamuji do pasangapon goarmu nabadiai di tonga-tonga ni perdalanan ngulu nami Tuhan di bata jut do di ngulu nami sai huripu hami jala lupa hami babua adong do partikian nabui di paujuko di ngulu nami adong do partikian salpu do saluhun akana di tanoon marhite harorom na badua halion alani ale Tuhan ho matok tong makale todi tu bagasan ngulu nami be asa unang nililian ni portibiak kami unang terlalap kami ala ni aka ele-ele si bolis marhite haportibion nasipata mangaleon ngulu nami gabi dang jonok be hami laho marsoba tu adupamu ala ni ale Tuhan asimarham lehumatodi tu hami salilik kami ilekodo gugu partikian di hami doh pasu-pasumi bain masalah nale Tuhan gabi pasu-pasu di tonga-tonga ni mulu nami jala pos rohanami molo ido toktong hula hami gabi mabuan ngulu nami toktong parjabbar di hanguluat sugud ima songon napinar baga-bagami tu bagasan ngulu nami pasu-pasu mahal pansalutna di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho amin. Dung marede hita sia nomor 110 ayat seda laos martangiang panggodianum mak. Tapasada marohata martangiang mahita. Aliyama nami na marhabangsa di Banua Gijang nunga di begi hami be hatami alay Tuhan marhite-hite na posomi alani na mangido mahami marhite-hite todim tod di porbadia suat tomay di bagasan rohanami jala pargugoy hami alay Tuhan asaunak kami holan na mabigay alanaing mahami niya Tuhan gabi siulahon hatami
Tuhan, pergugoi kami ajari marhita-hita todim. Aso nang terlena hamale di portibion dot giot-giot ni perdagingon na dong di portibion. Alay sa totok kami rade alay Tuhan. Ima paimahon haroroni Tuhan Yesus padua halihon. Ya haroroni Tuhan Yesus songan panakkomorong idonang diboto hami manangadigat tikina. Alay marhite-hite hatam apala di bagasam pernginod di paingoto hami alay Tuhan. Asa di parade hami rohanami. Asa manangadigap pe Tuhan roho tu portibion. Lau manghumi akan na mangulo dohot namade. Jala panguluhan akan namade na porsiya diho. Suang-suang akan na mangulo na lawanommu. Tuban wagidjang tuinganan na ni prademi. Asa dohot kami Tuhan. Hatamido na manotong rodi sa lileng-nileleng na. Jala sudi akan na mangulahon na miyad di bagasakan kami. Ido na madapot hanguluan sa lileng-nileleng na. Alani pargugoy hami alay Tuhan. Asanggia manang nahape tantangan ni ngulunami hami tetap eksis. Jala ido memang didokok ko alay Tuhan. Hosa diri pe Tuhan Yesus tikido portibion. Tung masay maragam do Tuhan. Aka nasopatot di bay jolma tuho. Jala di hati dak kompontis plantus do songon hakim agung. Pada Yesus tidak ditemukan kesalahan. Alay nang pesongoni alay Tuhan ala sidok holong ni roham. Dang dituntut to Tuhan. Hape nang adong diulah ko nasala. Alay ima dalanna asa malua surya kajol mana porsia diho. Tuhan mau lihat godang ma disiala pengorbananmu Tuhami Tuhan Yesus. Na patut donian hamulatihon nami marhite-hite pabainan nami. Songot tanda nang itubus muhami Tuhan. Jala ido di dokoko marhite-hite hatami. Nung ngalunas sami dibayar ho. Tuhan Yesus. Kami lunas dibayar ho bukan dengan emas dan perak. Alana emas dan perak terbatas harganya. Tetapi nyawa Yesus tidak terbatas harganya. Ido no marga Tuhan. Alani mau lihat gorang mado horon nami tuho. Jala ido di dokoko Tuhan. Ditiki dipersilakok kok. Tuhan dang di balosok kok. Akan aban na susumat tuho. Alay dokokoro Tuhan Yesus tua mai. Alay amang marpua muati maroham di nasida. Adang diboto nasida na ulan nasida. Alani pargugoy hami Tuhan. Jala di ngot kami do tonam Tuhan Yesus Tuhan kasih siamu song-song ada Tuhami. Na mengikuti ibadah pertanggiangan. Song-song ada jemaatmu saluhutna. HKBPC Manggison. Tuhan selama di Portibio kami Tuhan pasti godang katantangan siado pon nami. Alai dang ditinggal hoko kami Tuhan. Jala ido janjim tua kasih siamu do Tuhami. Saina donganamu do hami Tuhan rasi rasaro. Ajal ni hasiang anon. Atong pergugoi hami Tuhan. Asanggia niya melalui tantangan kesulitan di ngulunami. Boy kami semakin dekat Tuhan. Boy kami semakin mengenal oleh Tuhan. Alana horo na boy paluahok kami. Atong asi maroham ale Tuhan. Pergogoy kami ale Tuhan. Mulai sa segi perdagingom memang Tuhan borak do dihilala kami. Ima songon nedok komi ale Tuhan Yesus.
siarat manghihutok ko, ikoradero hami masuadahot diri nami, mamikul silang nami, imatantangan ningulu nami, jala manghihutok ko, ido natamadi adopamu Tuhan Yesus, alania si maroham ale Tuhan, aliamang pardingan bahasa di bornginon huingot kami rohatam namadot, manang di dia dua tolu halak manang nalubi, marapungu mamuji pasanga poko manang beribadah, rodoh di tonga-tonga ni punguani, nang pesongono dope tikion nale Tuhan na live streaming dope terbaik kami, pos rohanami Tuhan Yesus, urupamu jalaro kami Tuhan, ala di mana Tuhan Yesus hadir di situ ada mukjizat, isi orang aka solusi di perguluan nami, atong pangiduan nami oleh Tuhan. Sailinayu pangido kami siano sorohan nami tuho pergugui kami marhite-hite to dim asa di parade kami rohana menang terlena kami Tuhan asa dari hari ke hari boy na tutup makin jonok kami di lembungmu jalan boy ulahok kami hadami Tuhan asa manangah benama asa di ngulu nami tok-tok kami Tuhan manghihuton hatabi. Alayamang pardingan bahasa apalagi tikyon. Rohami mangido doh telek-telek tu tangamu. Ingot kami doh hatam nama dok Tuhan Yesus. Di luar aku kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Alani pergugui kami Tuhan. Mulai siada nanak sekolah minggu. Ho mana mangalang gugo tu nasida. Song-song ni rencana nasida Tuhan. Sonarai sedang mempersiapkan bulan Naro. Ima perayaan Natal na naing sirayahanon nami. Asiroham Tuhan. Asanggia maningan. Melalui perayaan Natal bulan Naro lido dengan saluhutna. Jala makin mangulu haporsion nami Tuhan. Suang-songon ido pe punguan ni remaja na poso. Odo bunga-bunga ni huriai Tuhan. Alana nalau salpo do sudi portibion. Jala odo haduat Tuhan. Nabo melanjutkan nak pelayan nami. Asiroham pergugui nasida ale Tuhan. Dia kapar sekolahna, song-song dia kana kuliah Tuhan, song-song dia pergumulan di nasida mungkin na sedang mengalului ka perkarejuan. Ho mana mabuka dalan oleh Tuhan, alana molohoro na mabuka dalan tidak ada satu kuasa pun yang mampu Tuhan menghambat. Alania si roham Tuhan, leo semangat tu nasida jala pergugui nasida. Song-song ini persiapan nasida dan lau Tuhan mempersiapkan lau perayaan Natal bulan Naro. Pasada rohana sida Tuhan. Tuk-tuki rohana sida. Asa di bagasan haposon nasida Tuhan. Ditanda Tuhan. Di pasahat nguluna Tuhan. Asa buina nuli doh dengan. Song-song ini do bela Tuhan. Punguan ni perempuan Tuhan asiru hamleo sadani roh hadi nasida. Rencana nasida tu Allah perayaan Natal humana masu saluhuna. Doh tak rencana na asing do peyale Tuhan. Song-song ni doh punguan nama asiru ham Tuhan. Leo masadani roh hadi nasida. Asanggia nian marhite-hite punguan nama Tuhan. Boy Tuhan sadaro nasida memuji goarmu nabadiai. Jalalam tang Tuhan haporsion nasida. Song-song ni ale Tuhan pungual lansia. Mulai segi umur. Ido koko Tuhan. Alani dosa ni jolma di bana si odo umur ni jolma. Holap 70 tahun do. Ipe ale Tuhan dan pasti na 70 tahun ni.
Arong dona hurang siya ni nga di jauh ale Tuhan. Arong dona luwi siya ni. Alani Tuhan Panginoon namin Tuhan. Tuak kanongan namin alan siya. Asa di masa Tuhan na sidaon ale Tuhan. Nang pigale pamatang na sida. Alay Pangulo mahapor sa na sida Tuhan. Asalam jonok na sida para dihondiri na Tuhan. Asal manang na hape Tuhan na masa di bagas na sida. Manang na digat jawam mo na sida Tuhan. Tong siap na sida ale Tuhan. Song-song di dope ale Tuhan. Mulai gonang dodohonon nami Tuhan. Barang surangsur tandang COVID-19 nga berkurang. Nga dong beijin sa pamarita nami Tuhan. Boy kami beribadah 75%. Tuhan nasiroham. Pergugoy Tuhan pemerintah namin siyan pusat sampai ke daerah. Pergugoy kami Tuhan rakyat khususnya di negara namion. Asarap kami Tuhan mengikuti himbauan ni pemerintah ima melalui protokol kesehatan. Tuhan rencana dosia kami Alenggo na boy Tuhan para dihoni holak koro na mangidu mahami siya na sidot hol ni roham. Ay horo na puna gondot hasangapo dot harajaon salileng-nileleng na. Molo boy na Tuhan ho mana meniadakan COVID-19 hi. Jala molo tung anong Tuhan na karongan nami na dibagasan persahitan oleh pengaruh COVID-19. Homa na malang gugu jala hai pasok tu nasida. Song-songonim sa Tuhan. Taringat kami Tuhan. Tuinang nami Tuhan. Boro si hombing. Ima nyonya dongan nami Tuhan. Pangulan uhuriam amang silalahi. Nariwagasan persahitan. Tuhan Yesus asiroham Tuhan. Homa na mangalon kesembuhan tu nasida. Molo-olo Tuhan. Molo na jolo terjadi banyak musisat saat ini juga bisa terjadi kalau Yesus mau. Asiroham Tuhan. Pergugoy mainan nami Tuhan. Homa na pamalupon sahid nasida. Melalui tenaga medis song-song obat na pinangan nasida. Song-song amang nami Tuhan sila lahir. Doti anak ko nasida. Leot Tuhan, gogo tu nasida. Lao mangurus salah inang Tuhan. Asa tumibu niyan sembuh nasida. Boy pulih sian persahiton nami. Pos rohan nami alay Tuhan. Di bagasan pos roha itu terjadi musisat yang luar biasa. Asiro alay Tuhan. Ala natiki di Portivio ko Tuhan Yesus godang situ tudok tanda musisat na bemu. Orang sakit disembuhkan. Orang buta jadi melihat. Bahkan si Lazarus sudah mati, sudah membusuk. Engkau bangkitkan Tuhan. Tolong inang nami ima boru si hombi. Song-songan hidup itu Tuhan. Anggota jemaat Muhagai Cimanggis di Bagasan Tikion. Dari Bagasan Persahito. Napamalupon alay Tuhan. Para po siniroha dohami Tuhan. Dangadong nasotol pato bahaw. Asima roham alay Tuhan. Song-songan ni alay Tuhan. Di jemaat mo na mengikuti kebaktian. Nang secara live streaming. Melalui pertanyaan di Bornginon. Para gogoy ali Tuhan. Jala pasu-pasu. Asanggia matutumar hiti-hiti hatami margogo hami Tuhan lau mangulahon. Melalui karejo nami masing-masing. Song-songon hidup ali Tuhan. Dia kadongan nami. Nagodang mungkin ke permasalahan. Mula dari bagasan amalasan donasida Tuhan. Tuh himarohana sida marhiti-hiti to dimi. Asarap pami Tuhan. Para deon diri nami. Lau memuji pasangan pokok. Song-songon hidup melai Tuhan. Dia karencana ni huriami hakai Cimanggis.
Asih roham Tuhan, perguguluan nami, pendeta nami Tuhan tenaga fungsional, song-song ni kami panguluan Huria, song-song ni ruas misalu na Tuhan, asa sadaro hanami Tuhan, aido na ipangiduan kami, asang giat matanya Tuhan, melalui HKBP Cimanggis Gereja Mo Tuhan, marsanggap guarmu na badiai. Huboto kami doa oleh Tuhan. Tung masay gudang do kelemahan nami Tuhan, barang dosa nami. Alani na mangido kami siya nasorohan nami Tuhan. Saise samay saluhut na Tuhan. Marhite-hiter mo darmi. Asayas sami Tuhan. Siya na doson nami Tuhan. Jalasa dapotak kami Tuhan hanguluan rodi salileng nileleng na. Atong jalo mailek-ilek pangiduan nami alemang peringgan bangsa. Nahu pangidu kami marhite-hite anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Jalo mailek-ilek pangiduan nami. Amin. Di namarit de kita sia nomor 722 ayat seda los di somma tapasahat piliat tabi di bagas tabi los sipasato tama tuhuria marhite aka situa sektor tabi marit di mahita. Pasu kami oh Tuhan, sayu sehon damemi, saya peho tangani Tuhan, lehon tuang gongomi, di portibion mai maaf Tuhan, abauran nilas miroa, tuna marsagi tuna tatangnya kemah pilihan data pasahat di bagasan bornginon martangyang mahita ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroruan di saluhut silandohon na dinggan dot nasa uli basa na meliutus hupasatami masih nelohon mito hami pilihan nami tuho say jalo magabi uap na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa uparahasya kami pilihan non pati bulhon harajaun di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohan ami marhiti iti terdim asal mutadah kami gunung sinan dohon mitu kami asal girgir kami mandok mulyate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amen rahmah kita bangidu di bagasan tangyak tay alde amanami dari banu kijang say pinarbedi angkuarmu say Roma harajaunmu say saut molong meniroham di banu tongon songon di banu kijang Leo matu kami sadarion hang luas siapare se sama dosa nami songon panesanan di dosa ni dongan namar dosa Tuhami unang kami tugiu tu pangujunan palua mahami siang pangago ai hodo na punah harajau dot hagogon rodi dia sangapon saleni nililingna amin jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan asini rohana nasihat Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohan nasihat di bata amata dot persaoran itu di porbadia mah ndama masu-masu hamu saluhutna amin.
Mau lihat tema di Tuhata di hita sudi aka ruas ni huria HKBP Cimanggis nama dohoti pertanyaan di Bagasan Borginon laos di Bagasan Borginon di Dok Roha talajutoma marhiti sian pertemuan ganup sektor marhiti manang Google Meeting manang aplikasi na asing di nalaho marparsaoran asabui toktong di boto aka informasi don akan narikot siobasan di tonga-tonga duria marhiti aka sektor-sektor alani di Bagasan Tikion sudi nambar tugas mulai sian organis song leader don aka dongan parhaladu nama rageda don mambain tang yang pangudianon termasuk nang aka teknisi nang hamisa diri ulani huria pasahaton selamat malam madi hita tuhat tama nama masu-masu hita salhutna horas Horas.